Aviam, tiens, ben tuat lo pòrc. Cau començar de far caufar d'aiga, eh? De bona ora, a 5 e mièja. Alara, a 8 oras, lo tuaire arriba e tua lo pòrc. E ben, per la soleil, lo temps va bien. Lo temps va bien, lo temps va bien pel pòrc. Le vam far brutlar, aquò, premier. Vam far brutlar la seda. E puèi una bèla tijata, l'aiga calda, de pèiras, de pèiras de trufa, qu'apelèm, e un cotèl per rasclar la seda que demòra, e puèi lo senhor l'a debitat. Un còp èra aquò èra lo craonet, que aviá de las aurelhas longas, que tocavan, qu'èran longas, e que aviá 10 centimèstres de larg, o pas que 8, benlèu, mas enfin. E ara, lo larg n'i a 3 centimèstres. Aquò's tot. Aquò a cambiat. I a mai de carn e pas tant de larg, ara. La plaissa. Allez, la sopa. La tela. E voilà, cossí dius. E on fa un pic de blond, eh? A la sentada del ganho. A la vòstra. Gente que E voilà, lo pòrc es acabat. Oui, et moi j'arrive quand même. Aquò es de tradicion aicí de copar la carn de saucissa amb lo cotèl encara. Trobem que la saucissa bota bien que copada a la machina. Nos sèm duts a far amb dos cotèls, un cotèl a cada man. E aquò avança un bocin mai que de far pas qu'amb un. Cal far pro fina, mès sans tròp non plus. Cal pas far de pastet. Es la netejada amb de lessiva, de vinagre e d'alcoòl a 90. Se lo cambajon pesa 20 quilòs, demòra 40 jorns dins la sau. O quicòm prèp, eh. E pièi lo pingèm per lo far secar. E se consèrva coma aquò un an, dos ans, sans problème. N'avèm pas fach uèi, mès lo còp que ven n'i farem un, o belèu dos, parce que tuarem un autre pòrc de la setmana que ven. Alara aquí farem un cambajon o dos, parce que n'avèm dejà d'abans, e aussi, e voilà. L'escartièr de l'èrba o la sau tanben. E aquò's a peu près tot, les penons quauque còp, les penons del pòrc. Les metèm la sau per les conservar una mesada o quicòm atau. Tot aquò autre, aquò va en consèrva o en graissa o en saucissa, saucissòt, o pastet. Ah, tradicionalament se manja lo trinquet. Lo trinquet, sai pas se coneissètz aquò. Enfin, aquela colona vertebrala que meton a la sopa e que se manja lo jorn mèmes. Tot fresc aquí. Quand aquò ven vièlh, aquò cambia de gost, aquò's pas aquò mème, apièi. Aquò es lo sol plat tradicional que se manja lo jorn del pòrc. Aquò autre, aquò pòt variar. Mès lo trinquet, aquò se fa. Lo pastre, aquò's d'òsses, mème aussi de carn, copats pas tròp bèlses, que meton dins una tripa gròssa e que se consèrva jusca la prima. Aquò's un gost tipic. Doçament que... Tè, ça y est, veses? Es tòrsa, eh oui, mais pas bien solide. Talèu que foten una butada quand cau pas. J'ai pas beaucoup coupé, mais là.